Siamai gyfeillion Lawrence ydw i, siaso baradou'n hodfoig Lawrence Borioca. Brifiad, Lawrence. Wel, dwi'n dod yma gyda'r outfit achos dwi'n dod yma i practisio sut i'r rhedeg achos heno, am hanner awr wedi 6, a gyda nhw rhedeg neu ras Sion Corn heno ond dwi'n chi'n felly dwi'n gallu paratoi sut i'r rhedeg a dyma pam, ond anffodus dwi ddim yn mynd i digio yn yr ardd i chwilio am stwff achos mae rhaid i fi fod yn cadw'n ffit, felly go for it! Siamai gyfeillion, wel dyma fi dwi wedi bod ar y lle ar gyfer practisio ar gyfer rhedeg, felly dyma fi efo rhif ar gyfer practisio i paratoi ar gyfer ras. Bonjour. A dyma pam mae pawb bonsoir wedi rhedeg. Ia, na chdi, dwi'n mynd i paratoi i rhedeg ar gyfer y ras. Hwyl am y tro. Oh là là, je cours 100 km. Wouh! 100 km. Oui, c'est ça. Bentegedig mae'n rhaid i fi dweud. 5 km am aeth. Sgysodwch fi. Mae hwnna'n bod o rhedeg mor da. Ça va et tout? Ça va, oui. Oui. 10 mlynedd, dwi heb wedi rhedeg ers tro. Rwan, tro gyntaf ers 10 mlynedd wedi gwneud 5 kilometres. Felly, da yndi. Rwan, mae rhaid i fi stretch. Nadolig llawan a blwyddyn newydd dda.
Oh là là.